25 August hoó de yián ekkán eilla din, ze dinot mane ki házar házar Rohingya mara háiye, házar házar Rohingya gór ókkol dase furi giyói, ar lak lak Rohingya ókkol Bormattú Bangladecór mazé daiya foijjé. E din yiánore añára honódin no faraiyum, ar hámica añárar dilor bútore monot rakíyum. Ó báiyain bóinain ókkol, onora hoi faro né, añárar ICJ r case or mazé tuille de United Nation Fact Finding Mission or report mutabek gura bura ebbe homot 10,000 Rohingya mara háiye. Bormar zalem military ye añárar farar mazé goilto de hé time mazé Rohingyar gór, mosjid, duandarare sai sai furai diye de tolla buli ebbe homot 37,700 Rohingyar gór bari doldolot furi sai boni giyói. Hás gorí 14 bosóijja loti 25 bosóijja házar házar Rohingya maa boinain ókkolore ottacari goijjé ar zulum goijjé. Ogoniyot gura fuain ókkolore maar kussáttu suli thani loiyóre oinor thalor mazé mela maijjé. E zulum inor zoriya 10 lak hañsahañsi Rohingya Arkan eri diyóre Bangladecór mazé hijrot gora foijjé. Añárar uore edún zulum óileyo añárattú mone raká foribó de Arkan hoó de yián añárar gór, Arkan hoó de yián añárar woton, Arkan hoó de yián añárar zaga. Eddin ne eddin añárattú Arkanor mazé wafes zaga foribó.